saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadī rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadī rasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadī rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchim rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchim rasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchim rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. พายัพ rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, พายัพ rasmiṃ พระ dhammetaṃ, พายัพ rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อุดร rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, อุดร rasmiṃ พระ dhammetaṃ, อุดร rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อีสาน rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, อีสาน rasmiṃ พระ dhammetaṃ, อีสาน rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศ rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, อากาศ rasmiṃ พระ dhammetaṃ, อากาศ rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเคราะห์ เสนียดจัญไร หายไปทันที sabbaḍhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ปฐวี rasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ปฐวี rasmiṃ พระ dhammetaṃ, ปฐวี rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายเคราะห์ เส เนียดจัญไรหายไปทันที Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Dhammapaññārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, dhammapaññārasmiṃ พระ dhammetaṃ, dhammapaññārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye. หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดเคราะห์ เสนียดจัญไรหมดไปทันที Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. เปิดไปหน้า 168 Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse ขอค่อยตักน้อยๆ นะครับ ข้าวนะ อย่าตักเยอะครับ อย่าตักเป็นช้อน ครึ่งช้อนพอ เอาแค่ครึ่งช้อนพอโยม และโยมอธิษฐาน องค์ไหนเป็นเทพ องค์ไหนเป็นพรหม องค์ไหนเทวดา ขอครูบาอาจารย์ได้เมตตาด้วยเถิด คุณทิพย์ คุณทิพย์ อธิษฐานดีนะ อธิษฐานดีๆ โรคภัยไข้เจ็บ เอาใส่บาตรพระด้วยดิ นี่อาจารย์ เจ้าองค์แรกครับ อ๋อ นะ Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānu paṭikaṅkhāto saddhammānubhāvapālito jalābujinā upāsakā gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ,